Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan garkawv nga de laer nar, Christmas hawr nae Advent laer aer-eu garkawv-anr aqyuif aqnyir deuq-anr arjeq bisiq nya mawf mya laq. Teumirnae Christmas aryamq lafkhoer maqurler siq khoer heugar narhaq-euq Advent laer aer-eu garkawv deuq-anr jeq ja shaw mawf mya laq. Tanrlav bala 25 heu ngae nan aqjeq mirnae Christmas laer sawr taq taq laer narhaq-eu deuq jawr mae laq. Christmas laer aer-eu heu aqjeq-anr aerkeuv mawf ta laer, aqsurghaq nae ardanq bae hawr aqgar nae tawqtsaf ka le taq laer narhaq-eu teu jav mae lar laq. Nar Christmas keuv maqkeuv lar-euq siq khoer aqduimaf Advent laer aer-eu aryamq jir ni jav, aryamq heu nar-aq, armyav jawr jav laer teulof-aer yawmyaq ghaq narhaq-eu teumirnae heudeuq-anr dawqkhof khof naeq ma laq. Aqda Aqpoeq Miqyaer nae ya laeqhmq taq-eu lof-aer ghawqmya khof ghawqmya lav lafkhoer laeqhmq hawr bi oe-eu mae. Aqda Aqpoeq Miqyaer oe taef-a laer aer hawr nae-euq lofluf-eu tsawrhaq deuq nuima-anr bi noeqmawr-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq-eu lof-aer pyeuflar-euq gar nae Christmas-eu aryamq heu nar Yorhaq Baqtistav ircuf shawr naeq-eu zanrjanr gar arsaq saq-eu mae. Yorhaq-aq shaqma dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu shaqma tiq ghaq mae. Aqduimaf aryamq ghawqmyanrni yalof-eu heu-aq, zanrjanr-awr nae hageuf ngaejawr, Yeqsur Kariqsov lafkhoer yawdaef yadaef-eu mae. Jawrbar Yeqsur Kariqsov oe mae laer aer-eu dawq nar-aq, Laqtiv dawq Adventus laer kur nga. Nar Aqgriq ngeur nar gaqlaq pyur dawq nar-aq, Advent laer aermawf nga. Dawqtsuif nga de laer ngeur nar-aq, oe mae. Dawq heudawq-euq dawqtsuif aermawf nar, Yeqsur maqdaef le siq khoer maeqhu oeqjawr laeqhmq hawr nae yalof-eu mae laer aermawf-eu mae. Arhu Yeqsur heu mirtsaq khoertav daefle ngae pov-aer janr-eu lof-aer durni, yawqghaq navluf-eu lafkhoer jawrbar Yeqsur jawrle paq-aer dzeurlaf ngae navmaqtser, nymq-mr aqyawf naeq-aer jawrnya ni, Yeqsur Kariqsov-anr hageuf-awr nae arsaq saq-eu arnan-anr baoq khanqsaer pi-awr nae zafkale gar yalof-eu mae. Tiqnan saq-aer tiqnan Yeqsur Kariqsov oe-eu gar hageuf hawr lofluf-eu heu-aq, zaqlanr ghoeqdae deuq arsaq saq-eu arnan-anr Miqyaer par zafkale gar hageuf-eu laer lof-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui mirkhanqzaq dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq bawdui dui-eu tiqjeq mae. Sarjax dzaqtaq-eu lof-aer baoq khanqsaer lafkhoer par zafkale ngaejawr, aqdui guiqlanq yawdzanr za mae laer aqdui noeqtsaev hawr lof-eu jeq pyeuf-eu ma. Heu nar-aq, Yeqsur Kariqsov oe gar lofluf-eu aryamq-anr guiqlanq khof-eu yawbae jeq laer sawr nya mae laq. Christmas laer aer-eu garkawv-anr ja keuvle nar-aq, jawrbar Yeqsur daefle-eu pov-aer janr gar aerkeuv mae. Christmas laer aer-eu heu nar, Aqgriq dawq-anr nae lar-euq jeq pyeuf hawr, Christus Messiah laer kur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, Kariqsov-euq mirtsaq laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aer-eu heu-aq, saqsaqnaq Kaqtawrliqkaf nae tawqtsaf kale-eu lafkhoer poeqdui lawqdui dui-anr hmq pyeuf-eu mae. Aqgriq dawq Christus Messiah laer aer-eu dawq heudawq-aq, arhuba aqgar yamawr-euq nga laer aernar, kawsawq laer aer-eu Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur nae tiqpar taf 38 khof-anr mawr baebae-euq pyeuf-eu mae. Dawq heudawq-anr Christmas laer parlar par taq-euq mae. Christ laer aer-eu dawq nar-aq, aqmyan ghawqni Kariqsov-anr aerkeuv mae. Khoerdeuq nar-aq, Mass laer aer-eu dawq tiqdawq par javlar. Teudawq dawqtsuif nar-aq, bala arsiq yawshiq navluf-eu bala-anr aerkeuv taq-eu jeq pyeuf mae. Christmas pawr yajanr-eu haq heu nga de laer ngeur nar-aq, yawjeq majeq taq-aer meuq nar-aq, tanrlav bala ngaq nan-anr laq, sanqpaq aqdui ha-eu Pumir Pum Aqdurnyardef daefle-eu pov-aer teulof-aer janr lof-aer durni, Rawrma tsawrhaq deuq khawf aqyawfmaf-euq sanqpaq daefle-euq pov-aer janr-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq khawf aqyawfmaf-euq sanqpaq Heqrov daefle-euq pov-aer janr-eu mae. Aqduimaf saqsaqnaq Kaqtawrliqkaf zaqlanr deuq khawf aqdui-euq jawrbar Yeqsur Kariqsov bawdaef le-euq pov-aer janr-eu jeq pyeuf-eu ma. Tanrlav bala 25 ngae nan-anr aqjeq mirnae Christmas pov-aer janr ta aernar, Lurkaf nae bof-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer aertaq-euq, Lurkaf yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 3-anr lafkhoer, Rawrmar-euq sanqpaq Sirsar Awrgustus dzoeqdzaq ngae, Sirya mirkhanq-anr Kiriniar hawpir luf ngae, mirkhanqzaq yawqghaq navluf tsawrmyanr yadawv mae laer dawq biftaq-euq jav-eu mae. Aqgeu ngae nan bala aqgeu siq-anr laer-aq maqaer tsaev taq. Zaqlanr ardanq bae-eu deuq sharnoeq-eu ghaq, 25 ngae nan, aqjeq mirnae pawr-aer janr-eu nga aernar, 25 ngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kiristu daefle-euq sanqbof khoer Kiriniar nae boftaeq taq-euq mae laer zaqlanr tsawrhaq jan-eu mirnae mae. Aerkhawf, sanqbof boftaeq taq-eu teu nar-aq, iqnan nar-aq, maqpov mawrnya ni maqjav ni pyeuf-ir taq-euq mae. Zaqlanr tsawrhaq deuq aqjeq mirnae tanrlav bala 25 nan-anr Christmas pawr-aer laer tsergeuf nga laer, pyeuf dzeur yaf-euq garkawv-anr povtser-eu lawr. Aqmyan ghawqni nar ประวัติศาสตร์ laer kur nga-eu teudeuq nga de laer ngeur nar-aq, garkawv tanqhmq-anr tafler nae ghawqmya pov povtser-eu nga. Oeqzir-euq sarkaq laer nga lawr, 4 ศตวรรษ, teukaq-anr nga de laer ngeur nar-aq, teugar pyeufler nya-eu garkawv ghawqmya jeq-anr povdov laf-euq lafkhoer, pyeufler nya dzaeq hawr jancoer dzaeqpaq-aer ghae garkawv nga de laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur-awr nae 274 ngae khov, Rawrmar-euq sanqpaq Awrleria uvlanr ngae yamq-anr, tanrlav bala 25 nan-aq, bala-anr jan-eu deuq-euq Miqyaer-euq arnan laer sawr taq-euq mae. Aqyawfmaf-euq sanqpaq daefle-euq arnan laer sawr taq hawr, pawr-aer janr-eu dzaqbyawq dawrbyawq-eu tov lof ghae-eu javluf-eu mae. Aqdui ha-euq ศาสนาคาทอลิก zaqlanr armaf, Miqyaer-anr maqngeur nar nuipoeq Miqyaer-anr maqjan, maqlawr, maqshaer-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar pawr-aer janr-eu laer dawqtsuif yurpar hawr nae-euq sanqpaq-anr maqbi siqnya ni janr ka lef-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq-anr siqnya nar-aq, maqgeuf nya-eu mirnae, aqyawfmaf nar-aq, bala Miqyaer laer nga lawq, teugar lawr naeq shaer naeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nuijan anr-eu tsawrhaq nar teugar maqlawr mawf-eu mirnae, aqyawfmaf dawqtsuif yurpar-awr nae 25 nan-anr aqyawfmaf nar Christmas arnan laer sawr taq-awr nae tawqka lef-a zaqlanr deuq nar lawr. Teumirnae, Maqlaqkir-euq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 2-eu lafkhoer anr gar jir-euq aqyuif aqtsu deuq nae par povmawr-euq nar, bala-aq, yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer laer kur-eu mae laer aertaq teugar lar. Teumirnae, Christmas pawr-aer heu nga de laer ngeur nar, ardanq bae ngae ศาสนาคาทอลิก armaf lafkhoer ardanq bae-eu mae. Khoergar nae nar, mirkhanq doeni pawr-aer janr ka lef-euq mae. Christmas pawr-aer janr-eu heu nar, aryamq oeq yamq laer bipaf nya-eu mae. Yawbae hmq nar, Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur-awr nae 330 khof teukaq-anr nae 1100 khof teukaq-anr keuvni, heu ngae yamq-anr nga de laer ngeur nar, ศาสนาคาทอลิก armaf-anr Christmas pawr-aer hawr, Adventu aryamq laer bidov lar hawr nae, dzardzaq dzanq hawr guiqlanq shar-eu tov lof ghae-eu jir jav-euq mae. Nyiq yamq tiq yamq, nyiq yamq tiq yamq-anr nga de laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur-awr nae 1100 khof-awr nae 1900 khof teu yawkaq-anr, ศาสนา-euq Christmas naeq-aer tafler-eu Christmas dawqcar bof-eu jer, maqngeur nar, zaqnanq lokhanq laer nga Baerteqlaeq tsov-eu jer, Christmas-euq arbawr khanqtur-eu jer tov lof ghae-eu mrdov shardov laf-euq mae. Nar, teugar Baerteqlaeq tsov baebae teughaq nga de laer ngeur nar, 1223 ngae khof, Francis laer kur-eu tsawrhaq yawmuiq yawdawr teughaq nae jeqhu tsov baebae-euq mae lawr. Smr yamq tiq yamq-anr lekeuv nar, smr yamq tiq yamq-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur nae 1600 khof-anr nae 1900 khof heu yawkaq-anr, ศาสนา-anr nae pav ir-eu armaf ghawqmya maf dovlar-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, Christmas pawr-aer maqjanr. Aqjeq mirnae aernar, Christmas-euq pawr-aer heu-aq, Rawrmar-euq sanqpaq-euq pawr-aer janr-eu maqngeur nar, Rawrmar sanqpaq-euq pawr-aer gharduq dzaqbyawq dawrbyawq-eu laer janr-eu mirnae, tsawrhaqzaq naeq-aer taef-aer-euq dartsaev-euq nga laer taef-aer sawr-eu mae. Tsawrhaqzaq nae dartsaev-euq nga laer taef-aer aer-a lawr. Teumirnae, heugar tiqpav na deuq nar, tiqmaf na nar, Christmas pawr-aer heujir maqjanr lawr. Tiqpav na deuq aqjeq mirnae maqzmq nga laer aernar, Rawrmav tsawrhaq-euq baqlar Miqyaer-euq pov-aer janr nga laer aer hawr nae maqzmq-a lar. Heu nar-aq, smr yamq tiq yamq lafkhoer lar. Oeq yamq tiq yamq lafkhoer nga de laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur-awr nae tiqpav ghoeq ya khof-awr nae, nymq-mr sarkaq-anr keuvni, heu yamq lafkhoer nga lawr. Heugar nga de laer ngeur nar, Christmas-euq lafsawq bif-eu dzer maqngeur nar, Santa Claus laer lafmur aer mae-a lawq. Tov ghae-eu pawqcoer pawqcaf tov lof ghae-eu bir-eu dzer maqngeur nar, zaqdeuq-anr lavbyawq naeq-eu dzer laer lawr. Tov lof ghae-eu pardov lar. Nar, yawmuiq yawshawr Yeqsur daefle-eu arbar tov lof ghae larkawq saqdaeq laer aer nga lawq. Tov lof ghae-eu dovlar-eu dzer nar, mirkhanq muiqdav lar-euq dzer nymq-mr พัฒนา lar-euq laer sawr nga lawr. Yawqjeq navluf maqshaq maqzanq ni mrnya lar mir nar, nymq-mr nga de laer nar, yawqjeq navluf mrluf sharluf gaq yamawr gaq aqyuif nyir deuq-awr lawr. Ghoe gaq aqyuif nyir deuq-awr, nymq-mr tanrlar bala 16 ngae nan lawr. Heu ngae nan nae ardanq bae-awr nae aqdui ha oerbar 24 ngae nan khoerngae mir keuvni aqdui ha นพวรรณ laer kur-eu lawr, maqngeur nar, Novena laer kur-eu guiqlanq shar-eu arduq ardeuv parjav siq lawr. Teumirnae, ghoeq nan heu aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur daefle dawqpae paelar maeq de laer laeqhmq dan tiqjeq pyeuf nga ya nya lawr. Aqdui ha-euq mawrdo shiq saqjir paw, aqdui ha-euq pov-aer tiq ghaq nav janr ngae laeqhmq lof-aer durni, heujir ni Christmas-eu pov-aer Sanqpaq Yeqsur daefle dawqpae paelar maeq de laer aqdui ha-euq saflar khaeq-anr tafler nae laeqhmq arnan pyeuf-a nya nyir deuq lawr. Teumirnae, ngaq nae ngaeq gar narhaq narhaq-aer jawrluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jir ni, nymq-mr aqdui ha Novena laer aer-eu pov-aer heu hmq-anr aqdui ha-euq pu lafkhoer khofdawq yawqpu navluf-anr larkeuv-awr nae maqmr maqshar nya-eu khawfni, aqdui ha saqlaq saqma maqngeur nar davhuq davmaeq maeq-eu deuq khaenae, Novena laer kur-eu guiqlanq shar-eu heujir yawqmir navluf maqbyaerdzae ni shar-awq de laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a lawr. Aqdui ha daefle-eu Zaqmq Yeqsur Kiristu-anr yawmuiq paq-aer hageuf nya paq-aer, aqdui ha-euq nuima lafkhoer, aqdui ha-euq pu lafkhoer, aqdui ha-euq zaqlanr lafkhoer, Zaqlanq Yeqsur aqyawf jawrle-awr nae-euq nymq-mr aryamq lafkhoer โควิด jav-eu khawf muiq, Aqda Birsur khofdawq maf aqdui ha jawrgar lar-awr nae, Christmas pov-aer janrnya-eu khawf muiq, maqjanr nya-eu khawf muiq-a lawq. Aqdui ha yamr yashar-eu jeq nar, aqdui ha zaqlanr pyeuf-eu ma de laer, aqdui ha nae zaqlanr pyeuf-awr nae tawqka le-eu jeq aqdui ha yamr yashar dav de laer, yawmuiq paq-aer noeqtsuif-awr nae mr dav shar dav nya paq-aer laer, Novena garkawv jir ni ngar arciv-aq naq par dzaq-eu ma-a lawq. Teumirnae, Christmas-euq guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf daefle-eu guiqlanq yawdzanr heujir ni, aqdui ha zaqlanr yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu Zaqlanq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr heu keuv-ir paq-aer laer, ngar jir guiqlanq shar keuv lafkhoer, heumyav lafkhoer arsaq saqma yawqghaq navluf-eu khoertav Zaqlanq Yeqsur-euq nuisar of-eu jeq guiqlanq keuvle luf-ur.